Kom saib kuv pauv na, saib pauv puas tau. Lub Việt Nam này, thiab mus xu, tsis mam li mus lub thiab khaum. Đuổi qua 1000 không phải hai xu. Thẻ cào Vinaphone 100K, 1000 xu tau 100K xu. Đuổi thì Vinaphone. Hello, nyob zoo os. Nyob zoo nrog nej os. Xác nhận. Đồng ý. Peb nyob zoo kawg. Có rõ nạp. Nhấn để nạp. Puas pom peb os? Lauj kaub tab tom tsis tsis no na. Tham nhé. Xin hai. Đu, nạp thẻ thành công. Tài khoản mới là của khách là 100.000. 100.000, 100.014. Bây giờ này, 100.014. Hết hạn. Sẽ kiểm tra nhé. Kiểm tra tiền nhé. Kiểm tra tiền. Xem nào. Yog puas tab teb teb zog ho tsis teb thiab ne, yog ua cas ne? Kuv tawm mus lawm. Nej mam sib tham nej na. Kuv no ua dab tsi ne? Nws, hnub no mus khuyến mại, hnub no kuv mus khuyến mại tau 20.000 khuyến mại hab, tseem tau 100.000 hab, tseem tau 120.000 os. Tseem nyiaj hauv xov tooj no yooj yim tshaj li, yooj yim noj tshaj plaws. Ngày 30 tháng 4 năm 2001. Nrhiav nyiaj hauv no xwb mas thiaj li tsis laj laj nrhiav nyiaj. Hauv no tsis yooj yim, koj zoo cov xu tag, cov mas thiab koj puas tag. Một xu bằng 100 đồng. Leej twg nyeem nyeem ne? Ua dab tsi ne yom, nyob rau qhov twg ne? 1000 xu, tshuav không phải xu, tag nyiaj, tag nyiaj li. Plaub, plaub, plaub kiag. Tib neeg ib sim neej no kev mob kev nkeeg muaj tuaj ploj tuag kev faib tshaib kev hais tswv nroj rau qhov rog qhov ntxhiav qhov rog. Cov no yog nyob qhov twg ne? Ua cas dawb ka. Ploj kiag, ploj kiag tas lus. Tshuav không phải xu xwb. Li no xwb mas, ok mas. Ok.